Saluran kusuk. Kong, ngomong-ngomong cerita yang kemarin itu ada lagi lo kata. Ada. Ada lagi cerita. Lu mah bocah emang kalau tukang goroh rajanya. Lu mah ada cerita. Cerita lu ada baik. Iya. Cerita biasa. Si Udin, si Jupri, si Toing. Bujuk. Itu media bertiga Itu dia ceritanya. bertiga. Iya. Emang itu bocah ceritanya pasaran. Cerita nih. Tapi dia lombanya lomba kentut. Kalau lomba kentut. Iya, lomba Kayak kentut. kalau di luar mah nih kentut dijual-jualin, Kong. Iya, di sini mah dilombain. Ini dilombain. Dilombain. Hebat. Jadi ceritanya di RT dia nih, ya kan dulu 17-an ada lomba kentut. 17-an. 17-an. Jurinya biasa, jurinya RT RW. RT sama RW. Iya, jurinya. Dia ngikut bertiga lomba kentut, ya kan. Disiau dia apa ya sediain lilin. Sediain lilin. Ya, jadi yang kentutnya kenceng mati lilin berapa begitu. Oh, Lilin dinyalain, dijajarin, tut nyalain, iya. Pertama si Jupri. Jupri, oh saya Pak. Ya kan? Asik. Ayo, kentut si Jupri. Brobot gitu kan. Bunyi bocah kentut apa gimana itu? Bunyinya robot. Bari. Oh. Iya. Brobot. 5 lilin mati gua. 5 lilin mati. Mati. Buset. Sakti bocah. Ditepokin sama Iya, pasti orang pada girang lah. Si Udin tawa. Baru 5. Asik. Udin nggak mau kalah dong. Nggak mau kalah. Udin, saya Pak. Iya, lihat ke si Jupri, lo lihat kentut gua. Ya. Set, dia nonggeng aja. Brobot. Wah, elah. Berapa mati lilinnya? 15 lilin mati. Buset. Lebih sakti lagi nih. Lebih hebat dia. Jupri. Wah, pada tawa nih girang orang. Iya, orang pasti rame, iya. Buset. Hadiahnya lagi mobil lagi. Buset. Kalau ada. Sepeda. Oh, sepeda. Bocah. Oh. Buat bocah peda. Buat bocah sepeda. Iya. Iya kan? Kata si Jupri, buset si Udin kentutnya hebat banget. Iya, bisa ngalahin. Terakhir si Toing. Lahir itu Toing nih. Toing. Iya. Toing. Kata Toing. Set dah. Gua lagi gitu kan. Maju, maju. Nggak pede kali Iya, dia. diledekin sama si Udin sama si Oh, Jupri. Jupri, iya. Kata, wah, lu mah ing pasti kalah lu. Ya, si Toing datang set. Duduk, Duduk. bunyi. Put gitu. Gitu gitu loh. Put gitu Itu kan. kayak petasan yang Iya. orang nyaring, blepes baik. Tapi itu gong yang nepokin sekampung, nepokin semua. Sekampung. Sekampung. Wah lu. Yang menang si Toing. Lah, Padahal lilin kagak ada yang mati. Lilin gak ada yang mati. Iya. Lantaran Jurinya mati. Iya.